Mae nifer y bobl gwahanol mewn nifer o sefyllfaoedd gwahanol yn gallu mynd trwy'r broses glirio. Mae clirio yn ffordd arall o wneud cais i'r brifysgol trwy UCAS bron fel ail gyfle. Dyma rhai o'r cwestiynau da ni'n dderbyn amlaf yn ein swyddfa derbiniadau am glirio. Pryd mae clirio? Mae'r broses clirio yn agor ar ddechrau mis Gorffennaf ac yn cau ym mis Hydref. Sut ydw i'n gwybod bod angen i mi fynd drwy'r broses glirio? Ar ddiwrnod canlyniadau, mi fyddwch chi'n gallu gweld ar UCAS Hub os da chi wedi cael cynnig lle mewn prifysgol ei peidio. Os da chi ddim wedi cael cynnig lle, dyma sefyllfa lle bydd angen i chi rwan wneud cais trwy'r broses glirio. Felly gnewch yn siŵr eich bod chi'n edrych ar eich UCAS Hub ar fore diwrnod canlyniadau fel eich bod chi'n gwybod beth i'ch sefyllfa. Rheswm arall gallwch chi wneud cais i brifysgol trwy'r broses glirio ydy os ydych chi wedi newid eich meddwl am y cwrs da chi'n hoffi astudio neu lle sa chi'n hoffi astudio. Mae hyn yn cael ei alw yn hunan-ryddhau neu self-release. Dyma lle ydych chi'n gwneud dewis penodol i beidio derbyn eich cynigion a trio dod o hyd i le yn rhywle arall yn lle. Gallwch chi hefyd ddefnyddio'r broses glirio os ydych chi'n gwneud cais i'r brifysgol am y tro cyntaf, a'ch bod chi wedi methu dyddiad cau arferol UCAS ar gyfer gwneud cais yn gynharach yn y flwyddyn. Pa raddau sydd angen arnau ar gyfer clirio? Mi fydd gan bob prifysgol ofynion graddau gwahanol ar gyfer eu cyrsiau clirio. I wirio gofynion graddau ar gyfer y cwrs mae gennych chi ddiddordeb i astudio, ewch chi edrych ar wefan y brifysgol, neu mi allwch chi ffonio nhw i weld a fyddan nhw'n gallu'ch derbyn chi efo'r graddau sydd gynnwch chi. Sut ydw i'n cofrestru ar gyfer clirio? Does na ddim angen i chi gyfrestru ar gyfer clirio, mi allwch chi jyst dechrau cysylltu efo prifysgolion. Bydd gan lawer o brifysgolion linell gymorth clirio bwrpasol y gallwch chi ffonio i siarad â cynghorydd am eich sefyllfa. Os oes gynnwch chi'ch canlyniadau yn barod, fel arfer, mae'n bosib cyflwyno cais dros y ffôn neu ar-lein. Nad ydych chi yn cofrestru ar gyfer y broses clirio, mi fydd llawer y brifysgolion yn anfon gwybodaeth glirio berthnasol ata chi os byddwch chi'n cyfrestru i'w dderbyn. Felly, os da chi'n meddwl y bydd angen i chi fynd drwy'r broses glirio, be am edrych ar wefannau prifysgolion mae gennych chi ddiddordeb ynddyn nhw a chyfrestru i gael unrhyw wybodaeth bellach. Pa mor hir mae'r broses o wneud cais clirio yn ei gymryd? Pan fyddwch yn ffonio prifysgolion i ofyn am le ar gwrs drwy'r broses glirio, dyla'r alwad ffôn ddim ond cymryd tua 10 munud, a fel arfer mi fyddwch chi'n cael penderfyniad yn syth. Os oes ganddyn nhw le ar y cwrs i chi, mi fydden nhw fel arfer yn cymryd eich manylion ac yn anfon gwybodaeth atoch am y camau nesaf. Ychydig o bethau eraill i'w cadw mewn cof. Fedrwch chi ddim gwneud cais trwy'r broses glirio nes eich bod gennych eich canlyniadau. Dim ond un o'ch cynigion clirio allwch chi ei dderbyn. Ac yn olaf, peidiwch eich ynhyrfu. Dydy clirio ddim byd i boeni amdano. Cymerwch eich amser i ymchwilio i gyrsiau a phrifysgolion perffaith i chi. Ac os ydych chi'n teimlo fod yr holl beth yn dod yn ormod, cysylltwch efo ffrindiau, teulu ac athrawon am gefnogaeth. Cofiwch, y prifysgolion hefyd yma i'ch helpu chi wneud penderfyniad gorau. Dwi'n gobeithio bydd hyn yn rhoi syniad gwell i chi o beth i clirio. Ac os oes gynnwch chi rai cwestiynau o hyd, ewch chi'n gwefan am fwy o wybodaeth.